Assalamualaikum, selamat malam Pak. Malam. Perkenalkan, saya perawat Abri, mahasiswa dari Stika Serci. Dengan Bapak siapa? Bram. Boleh select pulang ya Pak? Oh ya, Bapak Bram. Bapak Bram, apa yang Bapak rasakan saat ini? Sesak dan berdahak ya? Oh, kalau begitu saya akan melakukan tindakan histeropi dada dan batu efektif pada Bapak. Tindakannya kurang lebih 10-15 menit. Apa Bapak bersedia? Iya. Kalau begitu saya mencuci tangan terlebih dahulu Pak ya. Bapak Bram, saya sudah mencuci tangan. Apa Bapak siap dilakukan tindakan sekarang? Siap ya. Sebelum melakukan tindakan, kita mengucapkan basmalah dulu Pak. Bismillahirrohmanirrohim. Apakah Bapak bisa duduk? Bisa ya. Saya bantu Pak ya. Oke. Kita melakukan. Kalau gitu kita lakukan okulasi dulu Pak ya. Baik, tarik nafas Pak. Hembuskan. Lagi Pak. Hembuskan. Lagi Pak. Hembuskan. Lagi Pak. Hembuskan. Tarik nafas lagi Pak. Hembuskan. Lagi. Lagi Pak. Nah, lalu kita filtrasi dulu deh ya. Oke. Nah, kita piping dulu Pak ya. Udah siap Pak? Tarik nafas Pak. Hembuskan Pak. Nah. Lalu kita lakukan tindakan. Lalu kita batu efektif Pak ya. Nah, Bapak tarik nafas melalui hidung, hembuskan sambil batuk ya. Buka maskernya dulu Pak ya. Ya Pak, tarik nafas 1, 2, 3, hembuskan batuk Pak. Lagi Pak, tarik nafas 1, 2, 3, hembuskan. Lagi ya, tarik nafas 1, 2, 3, hembuskan. Baik Pak. Bapak boleh tidur lagi. Pak, tindakan terapi dada dan batu efektifnya sudah selesai. Bagaimana perasaan Bapak setelah dilakukan tindakan? Alhamdulillah. Baik ya. Kalau begitu, karena tindakannya sudah selesai, alangkah baiknya kita mengucapkan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kalau begitu saya pamit dulu Pak ya ke ruangan saya. Jika Bapak membutuhkan saya ada di ruangan perawat. Saya pamit Pak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.